Okay, hello everyone. So welcome back to PUC Classroom online studying. Okay, and today is Friday, so we will study the writing. Okay, and we will continue from last week on the example paragraph. Okay, so today we will go through the last part of the writing paragraph, um, which is using example as supporting detail. Okay, we already look at the structure, okay, of what we are going to need in the three part of the paragraph. Okay, and now we will take a look at the supporting detail. Okay, using example as a supporting details. What kinds of example do we need to use? Okay, in order to give a clear explanation, okay, or give a clear description, okay, for a better understanding, okay, to the listener or to the reader, right? Okay, so let's go through it all together. Using example as a supporting detail, right? So the example that you are going to use must be specific, okay? They should be specific, okay? They should be specific. Mình này tới tại chụp bà lóa, trẻ lẽ, okay? Vậy chụp bà máu chầm máu, ọt miền chọn vậy thành vậy đòn tới lệch đòn tới ca tê. Cái mới tiết they relate clearly to the controlling idea, okay? Chẳng controlling idea ហើយនឹង example ដែលយើងយកមក support ហ្នឹងត្រូវតកតងជាមួយនឹងគ្នាហើយត្រូវតែ relate ជាមួយនឹងគ្នាហើយមួយទៀត they do not simply restate the topic sentence អូខេហើយ example ដែលយើងលើកមកឧទាហរណ៍ហ្នឹងមិនត្រូវ restate អូខេមានន័យថាលើកយក topic sentence ហ្នឹងមកនិយាយមួយសារទៀតទេអូខេមិនត្រូវលើកយក topic sentence ហ្នឹងមកនិយាយមួយសារទៀតទេគេតើឥឡូវយើងមកមើល example របស់គេដែលគេឲ្យ example របស់គេនេះ Hey my mother is a good neighbor right អញ្ចឹងគេបញ្ជាក់យើងច្បាស់ហើយណាថា my mother នេះ is the topic my mother here is the topic and is a good neighbor here is the controlling idea right so in the paragraph okay in the paragraph you will see that they will try to give example okay of why his mother is a good neighbor, right? Okay, so here is the good example, two example, which is good, okay, which is related and clear. So the first one, she always invites people from our neighborhood over for dinner, right? So she's a good neighbor because she always invite people from our neighborhood over for dinner. And she's a good neighbor, okay? For example, every year she hosts a back to school party for the children on our block, right? So yeah, these two sentences really, okay, really give example, okay, to explain why she is a good neighbor, right? អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ពីរហ្នឹងវាបញ្យល់ច្បាស់ណាស់ okay ឬមួយក៏វាឲ្យឧទាហរណ៍ច្បាស់ណាស់ថាតើហេតុអីបានគេថាគាត់ហ្នឹងជា good neighbor, okay ជាអ្នកជិតខាងដ៏ល្អមួយ right right អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងសរសេរ paragraph យើងត្រូវតែរកឧទាហរណ៍ស្តៀងអញ្ចឹងមកណា okay ឲ្យវា clear នេះឲ្យវា clear related to controlling idea អូខេហើយនឹងឲ្យវា specific វាច្បាស់លាស់ជាក់លាក់គេថាបន្តមកទៀតគេមានឧទាហរណ៍ពីរទៀតអូខេឧទាហរណ៍ពីរទៀតប៉ុន្តែឧទាហរណ៍ហ្នឹងវាអត់ effective ទេឬមួយក៏វាមិនល្អទេអូខេវាមិនមានប្រសិទ្ធភាពខ្មែរយើង not effective ណា Okay, so is she enjoy gardening, right? The first example, she enjoy gardening. My mother is a good neighbor. For example, she enjoy gardening. Okay, យើងឃើញដូចអត់មាន relate ជាមួយ topic សោះទៅចេញណានៃស្គយហ្នឹងទៅចេញ gardening ឯណាអញ្ចឹងទៅណា right មួយទៀត she is a wonderful person to live around okay she is a wonderful person to live around អញ្ចឹងប្រយោគហ្នឹងគ្រាន់តែមានន័យថាគាត់ជា good neighbor ទេអូខេគាត់ជា good neighbor ទេប្រយោគហ្នឹង she's a wonderful person to live around okay មានន័យថា she can be a good neighbor right ចឹងប្រយោគហ្នឹងមានន័យអញ្ចឹងមានន័យថាវាស្តៀងជាមួយនឹង topic sentence របស់យើងនេះណាស់គឺស្តៀងគ្នាមែនតើន័យហ្នឹងវាអត់មានផ្ដល់ឧទាហរណ៍អីដើម្បីបញ្យល់ទេគេវាគ្រាន់តែលើកអានេះយកមកនិយាយឡើងវិញតែប៉ុណ្្នឹងអូខេចឹងមានន័យថាវា restate the controlling idea right អញ្ចឹងយើងគួរតែជៀសវាងឧទាហរណ៍អញ្ចឹង
អានេះយើងអាចប្រើបានអូខេអាចប្រើជា conclusion បាន yeah good ប៉ុន្តែប្រើជា conclusion មិនមែនប្រើជា supporting detail ទេណាអូខេអញ្ចឹងភាសាទៀតអញ្ចឹងយើងព្យាយាមឲ្យឧទាហរណ៍ណាដែល specific ច្បាស់លាស់ clearly related to controlling idea វាតាក់ទងជាមួយនឹង controlling idea and do not simply restate the topic sentence អូខេហើយវាអត់លើកយក topic sentence ហ្នឹងមកនិយាយភាសាទៀតទេ right អូខេយើងតទៅចំណុចបន្ទាប់ទៀតអូខេ an example often begin with the phrase for example right អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យឧទាហរណ៍អូខេដើម្បីឲ្យឧទាហរណ៍នៅក្នុងប្រយោគរបស់យើងហ្នឹងយើងត្រូវការពាក្យមួយតែថា signal word ណាអាហ្នឹងគេប្រើពាក្យថា signal word ពាក្យសម្រាប់ឲ្យសញ្ញាអញ្ចឹង signal word ក្នុង example paragraph នេះមាន for example អូខេ for example យ៉ាងហ្នឹងយើងឃើញភាគច្រើនហើយអូខេ for example for instance អូខេ for instance ជិះបើក word មកវាយអីចឹងស្រួលមើល for example ឬមួយក៏ for instance យ៉ាពីរហ្នឹងដូចតែគ្នាទេ for example for instance ន័យតែមួយដែរយ៉ាជាឲ្យឧទាហរណ៍ yeah for example yes for instance យើងអាចប្រើមួយទៀតបាន to exemplify to exemplify ហ្នឹងស្មើនឹង example ដូចគ្នាហើយបន្ទាប់ពីហ្នឹងមកត្រូវតែ comma ទាំងអស់ណា yeah for example for instance ឬមួយក៏ to exemplify អូខេយើងត្រូវដាក់ comma ហើយបើយើងទៅសេឧទាហរណ៍យើងមក right អញ្ចឹងយ៉ាមានប៉ុណ្ណឹងកន្លែងហ្នឹងឬមកក៏យើងអាច skip អាហ្នឹងមិនបាច់ប្រើអាហ្នឹងចោលក៏បានដែរអូខេដោយសារតែវាជាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងជាទូទៅឧទាហរណ៍គេតែងទៅសេនៅពីក្រោយប្រយោគដើមរបស់យើងហ្នឹងអូខេជាទូទៅយើងតែងទៅសេនៅពីក្រោយហ្នឹងអញ្ចឹងបើយើងទៅសេគៀកយើងអត់មានទៅសេអីវែងឆ្ងាយទេយើងអាចមិនបាច់ប្រើអា signal word ហ្នឹងក៏បានដែរអូខេ all right so that's it okay for this one the supporting detail okay and next one we have one exercise okay for this one we do it together it's easier this way. Right, so in here they want you to read the following topic sentence and then put a check next to the examples that support the topic sentence in the most specific way. Okay. ចឹងគេឲ្យយើង tick អូខេលើអា example ឬមួយអា supporting detail ហ្នឹងដែលវា good ដែលវាល្អអូខេដែលវា support the topic sentence. Right តែចឹងទី1ជាឧទាហរណ៍របស់គេគេថា to become a good writer a student should write often. To become a good writer, a student should write often. Yeah, we have 3 examples. A, for example, she should try to write every day because writing is important. Yeah, she should try to write every day because writing is important. Write every day ហើយនឹង write often ហ្នឹងដូចតែគ្នាទេណាអញ្ចឹងមានន័យថាអានេះវា restate the topic sentence មកវិញហើយអញ្ចឹងមានន័យថាវាមិនមែនជា good example ទេមិនមែនជា good support ទេណាគេតែយើងមកមើល B for example she should keep a journal and write in it every evening before bed yeah អានេះគេឲ្យ example specific ច្បាស់លាស់ណាអញ្ចឹងអានឹង good យើង tick ទៅ C for example she can find an email friend and write message frequently okay For example, she can find an email friend and write message frequently. Yeah ហ្នឹងក៏ល្អដែរអូខេអញ្ចឹងគេឲ្យឧទាហរណ៍ណាឧទាហរណ៍ថានាងគួរតែរកមិត្តភ័ក្តិនៅក្នុង email ទៅហើយ message ជាមួយគេឲ្យបានញឹកញាប់ទៅអូខេ Continue number 2 living in a city is challenging in many ways okay living in the city is challenging in many ways មានន័យថារស់នៅក្នុងទីក្រុងហ្នឹងគឺវាមាន challenge អូខេវាមាន challenge វាមានឧបសគ្គនៅក្នុងវាមានឧបសគ្គមួយចំនួនអូខេ in many way ហ្នឹងមានន័យថាមួយចំនួន right តើយើងមាន A city dweller usually pay a lot of money to live in a small apartment yeah this one city dweller ហ្នឹងអ្នកដែលមករស់នៅក្នុងទីក្រុងអូខេជាទូទៅតែងតែ
តែងតែ usually ហ្នឹង pay a lot of money មានន័យថាចំណាយលុយច្រើនដើម្បីរស់នៅក្នុង apartment ទូចមួយអូខេអញ្ចឹងអញ្ចឹងអាហ្នឹងវា really support ជាមួយនឹង topic sentence របស់យើងវា challenge ហេតុអីដោយសារតែគាត់ត្រូវចាយលុយច្រើនដើម្បីរស់នៅក្នុង apartment បន្ទប់ជួលទូចមួយចឹងចាយលុយច្រើនសម្រាប់កន្លែងដ៏ទូចមួយអញ្ចឹងវា challenge ណាវាជាឧបសគ្គណា Okay, B, it is difficult to live in a city because of the lifestyle of the city. Yeah. អញ្ចឹង B ហ្នឹងគេថាវាពិបាករស់នៅក្នុងទីក្រុងដោយសារតែ style នៃការរស់នៅក្នុងទីក្រុងហ្នឹងយ៉ាប់អញ្ចឹងនៅទីក្រុងយើងត្រូវឧទាហរណ៍ថាអ្នកនៅខេត្តគេអត់ត្រូវ pay ច្រើនទេ right មកហូបអីបន្លែផ្លែឈើអីគេអាចដាំបេះយកមកញ៉ាំបានមកហូបអីក៏វាស្រួលទៅហើយវាថោកដល់ពេលនៅពេញស្អីក៏ទិញដែរ right ហើយទឹកភ្លើងអីយើងត្រូវចំណាយច្រើនជាពិសេសភ្លើងណាហ្មងយ៉ាប់អញ្ចឹងដល់ lifestyle in city ហ្នឹងវាពិបាកណាអញ្ចឹងអាហ្នឹងវា really support ជាមួយនឹង topic sentence របស់យើងអញ្ចឹង A ហើយនឹង B គឺ support អញ្ចឹងយើង tick ទៅ A ក៏ tick B ក៏ tick ទៅដល់ពេល C people who live in city have to deal with pollution C people who live in a city have to deal with pollution ហ្នឹងក៏ដូចជាមិន relate ទេអូយ៉ា relate ដែរអូខេអញ្ចឹង C ហ្នឹងក៏ត្រូវដែរ C ហ្នឹងក៏ត្រូវដែរគេយើងមើលក្នុងហ្នឹងគេឲ្យយើង tick បានច្រើនអញ្ចឹង C ហ្នឹងក៏ត្រូវដែរOkay, number 3, my sister is easy to tease. Okay, for instance, many people like to joke with her. For example, many people like to joke with her. Okay, អាហ្នឹងមើលទៅដូចវាអត់ provide example ច្បាស់លាស់សោះ My sister is easy to tease ហ្នឹងមានន័យថាបងឬមកក៏ប្អូនស្រីរបស់គាត់ហ្នឹងគឺងាយស្រួលក្នុងការញោះអូខេ tease ហ្នឹងញោះយកពាក្យញោះលេងសើចជាមួយអូខេគេដាក់ថា for instance many people like to joke with her ឧទាហរណ៍មនុស្សមួយភាគច្រើនចូលចិត្តលេងជាមួយគាត់អាហ្នឹងវាដូចជា restate អាខាងលើមកវិញហើយអញ្ចឹងអាហ្នឹងអត់ត្រូវទេណា A ហ្នឹងយើង skip វាចោលទៅអូខេ B for instance I often tell her that I'm getting married and she always believe me yeah នេះ really support អូខេ really support អញ្ចឹង tick ចោលOkay, C, for instance, she has a cheerful personality and does not get angry when I make joke about her friend. គេអាហ្នឹងវាដូចជាមិន relate ទេវាទៅណាទៅណីឆ្កុយយើងទៅ C ហ្នឹងគេនិយាយអញ្ចឹងអត់ត្រូវទេ so B ត្រូវហើយ tick ទៅ B ហ្នឹងទៅវាចម្លើយវាអាចមានលើសពី1វាអាចមាន3មាន2មាន1ទៅតាមហ្នឹង Okay, number 4, this school offer a lot of opportunity to students. Okay, សាលាហ្នឹងបានផ្ដល់នៅឱកាសជាច្រើនសម្រាប់សិស្ស Okay, A, there are many clubs and organizations students can join មាន club ហើយនិង organization ច្រើនដែលសិស្សអាចចូលរួមបានហ្នឹងត្រូវអាហ្នឹងជាឱកាសអញ្ចឹងសិស្សអាចចូលរួម club មួយគេឬមកក៏អង្គការភាគច្រើនហ្នឹងទៅគេអញ្ចឹង tick ទៅ A ហ្នឹង number 4 and B, the school try to help studentsអាហ្នឹងដូចជា topic sentence ហ្នឹងអញ្ចឹងដូចអត់មានត្រូវវាដូចនិយាយមកឡើងវិញវាអត់មានព្យាយាមឲ្យឧទាហរណ៍ដែលត្រឹមត្រូវដែលច្បាស់លាស់ sorry កន្លែងហ្នឹងឧទាហរណ៍ដែលច្បាស់លាស់អញ្ចឹងមិនបាច់ tick ទេ skip ចោលចុះ See, the school has a career counseling center that offer advice and workshop for students អញ្ចឹង school ហ្នឹងមានអ្នកពិភាក្សាតាក់ទងជាមួយនឹងការងារមជ្ឈមណ្ឌលពិភាក្សាការងារហ្នឹងដែលផ្ដល់យោបល់ឲ្យសិស្សហ្នឹងទៅតាមរយៈ workshop ហ្នឹងឬមកក៏អំពី workshop ហ្នឹងអញ្ចឹងអាហ្នឹង relate អូខេ relate ជាមួយនឹង topic របស់យើងអញ្ចឹងយើង tick ទៅអូខេ tick ទៅអញ្ចឹង A ហើយនឹង C right number 4 number 5 the world is becoming smaller for instance it is easy to see that many things are changing in the world is becoming smaller ពិភពលោកយើងទូជាងមុនអូខេទូយ៉ាងម៉េចទូជាងមុនហ្នឹងទូយ៉ាងម៉េចគេចង់សំដៅទៅលើការធ្វើដំណើរអូខេកន្លែងហ្នឹងទូជាងមុនហ្នឹងមានន័យថាយើងងាយស្រួលធ្វើដំណើរវាធំវាឆ្ងាយអូខេមានន័យថាវាឆ្ងាយយើងធ្វើដំណើរវាយូរពិបាកដល់ពេលវាទូអញ្ចឹងវាជិតយើងស្រួលធ្វើដំណើរ Okay, next one. For instance, it is easy to see that many things are changing in the world. អានោះដូចអត់ត្រូវទេ It's easy to see អានឹងក៏មិនត្រូវទេ
Number letter B, for instance, new forms of communication make it easy for people from different country to work together on project យ៉ាហ្នឹងក៏ដូចជាអត់ត្រូវដែរអាហ្នឹងដូចជាត្រូវដែរយ៉ាប់ត្រូវទៅកន្លែងហ្នឹងយ៉ាតកតងជាមួយនឹងការងារក៏ត្រូវដែរយ៉ា B ហ្នឹងត្រូវហើយ Okay, C, for instance, many Asian people can spend part of the year in US and part of the year in Asia because it is easy to travel back and forth. យ៉ាប់ចឹង C ហ្នឹងក៏ត្រូវដែរ C ហ្នឹងក៏ត្រូវដែរចឹង B អានឹង C yes the world is becoming smaller យ៉ានេះគេបញ្ជាក់មិនមែនលើតែចម្ងាយទេចេះច្រឡំបន្តិចចឹងគេបញ្ជាក់ទាំងលើការធ្វើការងារទៀតហ៎តែអានេះគឺអត់ត្រូវទេឯហ្នឹង Alright so next one this exercise 4អានឹងយើងធ្វើខ្លួនឯងចាស់គេឲ្យយើង underline the example and then revise each example to make it more specific ចឹងក្នុងនេះគេឲ្យ example យើងមកហើយហើយប៉ុន្តែដោយសារតែវាអត់ specific ចឹងគេឲ្យយើងដូរវាគេទៅជា specific វិញអូខេឲ្យវាច្បាស់លាស់ជាក់លាក់តើឥឡូវយើងធ្វើអាហ្នឹងទៅ exercise 4ហ្នឹងតមកទៀត exercise 5 writing specific example អូខេគេឲ្យយើងបង្កើត example អានេះគេឲ្យ topic sentence មកយើងហើយ